Alright, belum ya, Bang, ya? Udah alright, Udah ya? Udah alright, alright. Masih dari kawasan Cinere Bellevue Commercial Park Indonesia. Iya, masih bersama tiga cowok idola. Idola mak lu. Wah, gue Trio Koplak Mania bersama Daus Rojali. Ivan Tanjidor. Bobby bau setengah matang. Kocak, kocak, kocak. Kocak, kocak, kocak. Keluar dah baju gua lepek. Aduh, gak berasa ada seminggu berlalu. Seminggu sembarangan. Berapa, Bang? Baru 2 hari. 2 hari apaan? Nah, kemarin gua udah kemari, gua kagak siaran. Oh, jangan Yang kata jemuran ya. Kok gue jadi begini sih? Sama, gua juga lagi nyari. Ya, yang masih sekitaran Cinere yang sedang kehujanan di jalan, jangan lupa Jangan lupa apa? Dipakai itu jas hujannya, jangan diliatin doang. Tapi dari pantauan gua, Us, Ini pantauan lu. Oh, sejarah gua punya mantap. apa cara pandang yang luas. Wih, Iya, yang hujan juga bukan cuma Cinere doang. Di mana aja? Kawasan Mana? Pondok Labu, Wih. kawasan Karang Tengah. Terus? Nah, keluar mah kagak kayaknya di sini doang. Iya, di sini doang yang nggak hujan. Kita bakal seru-seruan sampai jam 12 malam. Jadi jangan kemana-mana. Pantengin terus kita di radiokocak.com.